kabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan, sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa mga namamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply. Para po sa mga di kalidad na electrical product, day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Tayo na sa Emloye, tulay ng pamilyang Pilipino. Matutupad ang hangarin sa tulay ng pamilyang Pilipino. Ang tulay ng tagumpay, tulay ng pagmamahala, tulay na nagbibigay buhay. Tayo na sa Emloye, tulay ng pamilyang Pilipino. Ang inyong lingkod, Regional Director Rudy Albornoz, kasama ang buong DOH Bicol CHD family ay naghahangad ng isang ligtas at malusog na pagsalubong sa bagong taon. Ilayo ang sarili at mga mahal sa buhay sa pinsala at aksidente mula sa paggamit ng paputok. Gumamit ng alternatibong paraan ng pag-iingay tulad ng toroto, tambol, lata, kaldero o manood ng community fireworks display para iwas paputok. Gawin ligtas ang bagong taon dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo
Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV at nakalive din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas! Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Mga karonda, magdangog na sa programang Barreta Asimplatica ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asimplatica ni Philip Baracena. Mga tugang, Diyos marhay na aga po sa Sendo Gabos. Pet sa 30 kita kan bulan na Disyembre. Aldaw po kita nin Lunes. Maga Rizal Day celebration ngunya na pagka-aldaw sa enterong Pilipinas. Nag-sisilibrar ang kumpleanyo. Dr. Jose Rizal Joris Pajares. Pading Joris. Una ko si Dr. Jose Rizal ang nagsisilibrar ngunyan. Si Pading Joris Pajares palag. Happy birthday Pading Joris. Naway malasing at mabusog mo sila. Mauran-uran na pagkaaldaw. Kaya pati ang mga paratindanin paputok digdi po sa sentro kan syudad nin Irga dyan sa may tangod kan Peltrangco Mamundo. Kakulang ang nagbabakal. Siyempre, manalangan man. Baka mabakal mong paputok, paso. Mga mahal naman pati kan kwetes, kan libintador. Kaya ngunyan magparabakal kanin paputok na mga mamahalon, inutil. Ay, pen, ibakal mo nin kakanon. May pakinabang pa sa buhay o kaya ibakal mo nin bagas. Bako pang delikado an sa imong buhay na ano ba kaya kaugmahan ng magparapaputok kung masabat nin bagong taon ta buenas da. Buenas duman sa mga binebuenas pero itong dahil man naghihiring malas pa man girara yan sa mga hugakon. Tapos kung maputukan ka pa, yan ang kadimalasan. Bako yan buenas. Dahil po naiiwasan na igawang maputukan, na aksidenteng tinatamaan. Kung nagpapara paputok. Ayan po ang likayan niya to na maaksidente. Tanganing buenas talaga. Na pagsabatakan bagong taon sa taon 2025. Yan po siselebrار ang Rizal Day celebration sa enterong nasyon kundi sagkod ngunyan ang mga Pilipino naghahanap nin totoong katalingkasan ta kung minsan nga ni bako man po sa nang mga dayuhan ang mapang-api sa mga Pilipino ang katotohanan dyan na daw ano po ang ginibo kan mga
naging presidente digdi po sa satuyang nasyon. Korupsyon na mga pinaggibunin daw. Ako, ehemplo na, kumbaga, ini po ang magtaong leksyon sa satuya. Kan panahon ni dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo na kasuanin plunder. Grabe po baga, so ginibong korupsyon kan dating presidente. Pag-abot man ki dating Presidente Rodrigo Duterte, lumismo. Grabe man ang korupsyon. Kaya lang, sa sobrang dunong, dahil na, kumbaga, dahil sa nakakasuhan, sagkod ko niyan. And, naliligis na sana sa iyang aki. Sungkailan man, si Vice President Sara Duterte. Kadakol pong mga mapang-aping mga Pilipino man sana. Mga, kumbaga, kadugo ta. Kapamilya pa, kung minsan, kapuso, iyo pang nang aapi sa satuya. Kaya paano ta makukuhaan tunay na katalingkasan digdi po sa nasyon Pilipinas? Ang totoong katalingkasan, itong mayong inaapi. Kaya ini si Congressman Erwin Tulfo kan CIS kakampi ko ang mga api, sana magpakatotoo. Ikaw para sagin-sagin na kakampi nindo ang mga inaapi o kakampi ka mo kan mga inaapi. Ini po si Congressman Erwin Tulfo, dahil bagay ni naging DSWD Secretary. Kumbaga, inapi man siya kan Commission on Appointment. Ko pigtutong kusang-kusa na po ang mga gibukan mga kumbaga mga bistadong Pilipino di sa Pilipinas, mga VIP, kaya lang sindan mga mapang-api sa kapwa Pilipino. Bakusan ng mga dayuan ang nangaapi sa satuya ngunyan po mga panahon mismong sa diritang kababayan ang mapang-api sa nasyon Pilipinas. Daw ang mga congressman, senador, ang iba po dyan, mapang-api. Kakuntol-tol ay dahil sinda magibunin mga kabalbalan, grabing korupsyon sa gobyerno. Imbes matabangan sa mga Pilipino, ay sindaan nakikinabang na grabe ka na kwarta kan gobyerno. Alaga diyan hali sa buwis kan mga nagtitios ng mga namamanwaan. Ano po ang ginigibo ninda? Dasigan mga pasiram-siram sa puder, pero sa mga tao nagtitirios. Habang rarahay kan sa indang mga buhay, may mga pagsasadiri na, tapos igwang mga magagayo na harong, bihikulo. Grabe ang saray na kwarta sa bangko. Kung magkaguluan Pilipinas, piglalayasan lang kan mga taong ini. Ano ba po nga ni dyan? Mga militar pa, mga retired. Pag nakakagibunin anomalya digdi sa Pilipinas, lalayasan sa nabagaan Pilipinas, mapasiram-siram duman sa ibang nasyon. Yan po ang katotohanan dyan. Kaya mapang-api digdi sa tuya, kapwa taman sa na Pilipino, an iba. Yan po ang medyo masimpil, makulog sa buot sa mga Pilipino na mga ginigibunin da. Na imbes, kumbaga, magpakabayani, tabangan ng mga Pilipino, makuhaan katalingkasan laban sa mga dayuhan, kung dan nangyayari, sinda palugod kapwa ta Pilipino ang mapang-api sa nasyon Pilipinas. Ano, nasa linya man si Karondang Raquel, pasok. Salamat sa dito ng Philip Marinakit sa mga sinis sa Gamatigan Sabay. Bigla na naman nagbulo sa oran dito sa siyudad ng Iriga at may ibang okasyon din yan dyan sa Rizal Park sa Naradyan magpuraw nawan ang satuyang oran oray ng satuyang panahon. Ini tadi Karondang Philip maupang ang magiging kapaskuhan kay ni lucky winner na sarong Bicolano na natungkit ang tumataginting na 202,500,000 matapos mapangganahan ang Grand Lotto 655 kang nakading Sabado sa Budget 2024. Ang nasabi ng lone winner nagsaya sa sarong Lotto outfit sa Ciudad ng Legazpi sa probinsya ng Albay. Ang winner na combination tadi Karondang Philip ang number 45,
46, 33, 23, 3, 48. So yan ang Grand Lotto winner na sa Rong Bicolano na sungkit ang jackpot prize na umaabot sa 202,500,000 something like yan. So matigil bumantati karon sa pilit sa nakading taon man, December 30, 2023, napangganahan man sa Rong Bicolano ang tumatag fee na 571,544,916.40 pesos na Ultra Lotto 658. Ang nasabi ng lone winner man, nagsaya man ini sa Sarong Lotto outside sa Rizal City sa probinsya ng Albay. So, ibig sabihin, sinanggana ka sarong taon, 2023, sa kasinanggana mo niyan, na 2024, sa jackpot prize, kang Lotto gabot mga taga-siyudad ni Legazpi sa probinsya ng Albay. Kaya happy ang Sahindan New Year sa pagsabat ng taon 2025. So, yan ang sabi ang meron sa informasyon na di ka na pili sa halin sa newsroom. Raquel Cáceres, reporting. Salamat karondang Raquel sa mga dugang mong informasyon. Dapat digdi sa mga nanggagana sa loto. Sana bakong lugaw. Kung minsan garo lotong lugaw bagaan ginigibo kan Philippine Charity Sweepstakes Office. Kan panahon si dating senador, dating naging mayor kan Metro Manila, Alfredo Lim. Inaimbestigaran ng PCSO ta subot may dayaan na nangyayari. Ngunyan kan pinagana, nawara na baga sa investigasyon, dahil na maraman kung anong resulta, kung may dayaan talaga o ano. Ako minsan, kung iningani pong STL may kalukuhan, ano pa daw ang loto na dakulao na kwarta ng imbelto. Minsan ang mga mayayaman, iyo pa nagigibonin mga kabalbalan, digdi po sa satuyang nasyon. Kumbaga itong mga yaon sa pulir. Ayun na sa linyaman si Karondang Diggs Martinez. Ano daw ini? Miyembro kayo din kan makuapo ni Rizal. Go ahead. Good morning, Karondang Philip. Happy Rizal Day sa gabos na naginan nyo sa tuyang istasyon. May dagdag kitang baretani sa luwas na kung saan palagos pa ng mga pinagbabawal sa publiko ang summit trekking o ang pagsakat arani sa bungangakan bulkan na Ambayon dahil sa naitatalang aktibidad sa kaini na pigluwas na payag o sa pigluwas sa payag kan Albay Tourism o na Albay Tourism Officer Dorothy F. Collier na pagbisita sana sa Mayon Skyline View Deck na mahanap duman sa siyudad ng Tabaco asin ang Mayon Sky Drive ATV Adventure sa Banwaan naman kan daraga ang pwede sa nagibo na mga aktibidad sa presente na sa official naman na report ka na P-Box padagos pa ng grade na pinagbabawal ang paglaog sa laog ka na 6 kilometer radius permanent danger zone o PDC dahil man sa natatalak na mga rockfall events na after ini nahilingan man maluway na banaag o crater glow na iguang pagsungaw as in ground deformation o pamamaga kan vulkan na si Mayon. Dahil kayo di pa nag-tig hahali ka tahensya ang posibilidad ni na piratic explosion atin ang padagos na lahara o pagragasa ng lahar urog na sangunyan nagkakaigwanin na matinding pagpuranan. Sa presente ang tanong sa alert level 1 ang vulkan na si Mayon na yaon duman sa probinsya ng Albay. Ngayon muna Karondang Philip, anak niya itong balita na tuluwas, si Karondang Matthew Jr. para sa RPNDDKI ang magmang kay Riba reporting. Salamat Karondang Diggs sa mga heras mong informasyon ali dyan sa luwas.
Oy, dyan pala sa probinsya kan Albay, ulay-ulayan da so mga politiko kan nanggana sa loto. Kay puandaan pundo, ngunya na ma-eleksyon. Ay, nagluwas nga ng bareta dyan na may kaso na naman si ating Governor Noel Rosal ay pambihira man niya ako din na mga naguntok dyan sa probinsya man kan Albay pero minasa na bagang sigan karaso-kaso ay na da makakadalagan pagka-gobernador ta may kaso na naman ining si Noel Rosal ay pambihirang buhay ta po yan. Sabi ang politika sa probinsya kan Albay, halos parehas man. Digdi man sa Camarines Sur, kundi digdi sa Camarines Sur. Pero di man tinatablan kan mga tirada. Kan Team 1, ang grupo kan bungkaras. Nagbubungkaras pa bagagiraray. Igpaparasabi na disqualified na si Bong Rodriguez. Tapos ining si Philip Portono tabako umandang Filipino citizen ay pambira. Maguruntok na nga ni kamo pagurulayan ta issue sa nakita kung ano ang mga programa nindo, plataforma. Kung ano ang gigibuhon nindo pagkamo ng gana. Aloy na pong panahon ang mga isyong yana. Siga narapunanin kung ano-anong mga patutsa laban sa lambang sarong politiko. Normal ta magkalaban. Pero kung ano-ano na sa nabagan mga nagbobortuaan, digdi po sa probinsya po nin Camarines Sur, dyan sa probinsya nin Albay, lumismo. Pag-abot kaya kan tiyempo eleksyon, pagka nagdadangadang na ang eleksyon, tapos ang politika, yun ang pinapairal kan mga politiko, ay talagang ibaan magiging dalagan kan Pilipinas. Dakol po kamo mga pwedeng asikasuhon bilang mga politiko digdi sa tuyang nasyon ang marulubak na tinampo, ang mga garaba ng tinampo, ang mga tulay na nagbabaragsakan. Ano yan taday nindo tinatawan atensyon? Duman sa nangani kita sa issue na dapat nindong asikasuhon bilang po mga politiko kan Pilipinas. Ba kung magpaparapakaraot na kamo kan sa indong mga kalaban, so mga dapat gibuon nindo dahil man nindo nagagampanan. O digdi sana sa Rinconada area, grabe bagan perwis yung dinara ka na nakaaging bagyo, dahil man kamo pwedeng basulon, pero may ngipon kamo, nakakamo ang dapat magtaunin atensyon na makapaluwas nin pundo. Ano ba, congressman baga? Ano po ang ginigiribo nindo bilang representante kan sa indong distrito? Digdi sa nasa Rinconada area. O, ang spillway dyan sa may barangay San Jose, dahil manapapakarahay na. Nagpigtsatsagaan kan mga motoristang iyong agihan. Ining kunyandain, da kung totoo na mangyari na bubugtakanin Green Bridge. Waras, sabi ni Congressman Mix Villaferte, sana magkatotoo. Pag-abot kan 2025, panahon na po nin eleksyon, dyan na mahihiling ta kung anuan mga hambog na naman kan mga politiko digdi sa Rinconada area. Kaya nga ni pagparautoon ang mga taga Rinconada. Minsan pigpaparauto sana po kita kan mga politiko digdi sa Rinconada, iba? Hindi ang mga taga Rinconada mahilig man magpauto. Yan po ang katotohanan dyan. Ginigibo kita mga uto-uto kan mga politikong ini. Ano, nasa linya man si Jonathan Oliva, digdi daw kita kay Arriba. Go ahead. Salamat, Karonda Philip. Base man sa December 2024, Pulse Asia X-ray, mayong duda na matatambakan kan mga pwerte ang silang kalakpan sa 2020 midterm elections. Si Congressman El Rey Villaferte na presenting nasa huli asin man ikatulong termino kan ikatulong distrito kan probinsya kan Camarines Sur nakakaling 80% na boto sa gubernatorial position sobrang layo sa 8% na resulta kan sa iyang kalakpan na si Bong Rodriguez. Diyan transman si Congressman Mix Villaferte naman na
dalagan sa ikadumang termino para man sa ikadumang district. Nagkamot naman sa Dubai Transport ang boto ang sinakakanaman ang sa iyang kalabang na si Philip Porto Orlin sa sports sector na. Sa pinagiging mong survey ni incumbent Governor Luigi Duterte naman na nagdadalaking yung bilang representante kani kadang distrito nakakuanin 86% yan trust na si Carmen Mabulo haros 6% sa lang unbot ang itinagsigibong survey kan Pulse Asia kabulan na dawan ng mga estado ng kandidato sa publiko hindi ba kung base sa popularidad ang sa isang pinahili at sinagibo sa sindang posisyon sa presente. Kadakol-dakol ng mga respondents kan sinubit naman ang survey pinaglatawan ang mga bilang bilang probado na malalauman madudotong probata asin may puso asin diskusyon para sa pintabang sa sindang mga kanilita at iman sa pagpapausap sa probinsya ng Camarines Sur. Na baleta. Arondang ata na digdi sa Iriga, kumusta ang Sorbican Pulse Asia sa Arriba? Arondang atan, garo day ka ba nagigirong dapit sa Sorbi sa Iriga? Nawara si Karondang atan kung kumusta niya ako ang Sorbi sa Iriga kan Pulse Asia. Dahil ba nagsimbag? Ano ta ang pagpaparapalawas na sa Sorbi? Digdi sa Camarines Sur na perming lamang ang Villaperte. Di paluwas man kutas sa ibang lugar. Ang Pulse Asia ta kung baga pulso sindakan Asia. Kumusta ang laban ni kung si Gigi Vargas ki incumbent Vice Mayor incumbent Vice Mayor Idsel Serrano de Maywat. Yan ang napat aramon bako sa nang pigpaparapalawas so perming lamang ang mga Villaperte. Tamayo kitang sunusurog digdi sa mga surusorbeng ini kaya lang makasuya naman ba permi na sa nang nag-aasir ang mga sorbe na makaani ba digdi kumbaga binibilog na ang kaisipan kan tao mayo na ngayang laban ang kalaban urula ang paksiw ang puan katotohanan kan mga surusorbeng ini kita pagparambugan kan mga surusorbeng ini ta ano nga nangyayari pero man kita kay to pakan mga surusorbeng ini ay pambira makasuya mambagan mga surusorbe kun minsan. Oy, good morning kay Monching Arabi and family. Salamat sa sendong pagantabay. Tapos, hi, hello po sa mga classmate ko sa Yellow Rose 2, batch sa 78 sa University of St. Anthony. Digdi po sa Ciudad Can Iriga. Ngayon, USANT na. Noon, USA. Year 78. Good morning po. Alumni, batch 80, good morning, batch 80s, University of St. Anthony, Iriga City. Salamat po sa sendong pagantabay. Ay, minsan ang mga sa alumni na ini, kung minsan nahaluan pa nin politika. O, yan, survey patan alumni kan Pulse Asia. Dahil na pati naggirong sa kuya si Karondang atan pag kanina po to kung kumusta ang survey kan Pulse Asia digdi sa Iriga. Ano ta? Dapat ba kung pagparaaramon sana na perming lamangan Villaperte sa survey yun man sa ibang lugar ta dyan sa bato survey yun man endo kung isainan lamang sa survey dyan kung si Junjun Sorilla o si Enrico Dangkalan dapat maharaman kan gabos. Minsan ini pong mga sorosorbeta makasuya binibilog na kaya ang taong daog na nga so kalaban lamang ng maray dahil ba nag-i-eleksyon
Kalukuhan ba kung pagpaparaisipon ako minsan nasusuya man ako digdi sa mga surusorbing ini. Nagaro sinisintensyahan ang mga kalaban. Ano yan? Arog na po kaya ng dalagan permi kan surusorbi. Maray pa kaya na mag-eleksyon kung arog kaya na maggastos ang mga politiko. Abang sawa na. Tapos pag abot kan oras dahil man mga ginigiribong tultol hanggang sa sorbe sana. Nagraray na sa sorbe. Tapos ngaya second wealthiest province digdi sa Bicol ang Camarines Sur. Inda kun isa yan nagpaluwas man kay ni kun totoo ini o bako. Baka si Edgar Manyogo kan banwanin na buwa. Minsan makasuya baga ako. Pag-abot sa mga award, makasawa na kadakon lang award kan Camarines Sur pero tios man po ang mga tao digdi. Nagpapararayaman sa mga politiko, negosyante. O sa mga tao, namamatian man daw ang pag-asenso sa buhay. Kaya ni kita magparambuga na ngayon, probinsya kan Camarines Sur, number 1 tourist destination. Ako nagsasabi kung ano na ngaya magkontra laban sa Sainda. Di kita nagkukontra kung yan ang gustong ruluwas sa mga bareta, mayo kita kan maginibo. Basta gibuhon kumbaga gibuhon sana, so dapat gibuhon kan sarong politiko. Kumbaga ngaya wealthiest province, second wealthiest province ang Camarines Sur, mayong problema. Number 1 tourist destination, kaya lang ang hapot. Ano daw sa mga priority project napapakarahay daw sa mga tinampo, mga provincial road. Yan ang dakulang kahaputan. Dahil kita, ining mga moro medical mission na ini, mayong problema. Basta perming bastante ang bulong, bastante ang doktor. Yan nga ning dyan sa provincial hospital, dahil napapakarayan tinampo. Abang gayo na kan hospital, inda kung baka sa facilities man sana yan, magayon. Pero pag abot sa mga ekipahe dyan, baka mayong doktor. Digdi kaya sa Camarines Sur, arog po kaya na ibang mga nangyayari at yanta ipapadagos niya to yan. Nanganing maraman nindo kung ano ang mga nangyayari digdi po sa probinsya kan Camarines Sur. Pero, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. Right Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath
Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart to Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. Ngunya nakapaskuhan, sa taho kan sa tungkaugmahan, dayta man lugod malingawan ang tunay na diwa kan Pasko, iyo ang pag-abot kan sa tuyang kagurangnan bilang sarong umboy sa sabsab. Pinapagirungdong ang pagiging mapagkumbaba, sagkod mapagpasalamat sa gabos na biyayang naresibi sa patapos ng taon. Sa ngaran kan University of Northeastern Philippines asin bilog na pamilya Alfilor sa Iriga City. Ini po si Atty. Pichi Alfilor nagpapaabot ng mahugmang Pasko asin mauswag na bagong taon. Merry Christmas to one and all. Greetings coming from Honorable Vincent Boyet Nagrampa, Punong Barangay San Vicente Sur, Erga City. Architect Sopronio Sani B. Maestrado, San Roque, Erga City. Jose Manrique Oralio, San Isidro, Erga City. Jerry Navarez, Chief Plant Transportation Office, Ligao City, Albay. Mr. and Mrs. Amormillo R. Agaw and family, San Agustin, Erga City. Nakings Fall Water Repelling Station, Zone 2 National Highway, and front San Isidro Elementary School, Erga City. Owned managed by Ani Barasina and Poli Bagapuro. Mag-alay ng panalangin. Ang katuninungan magdanay lugod sa tuyang mga puso, pagkamuot asin pagpapatawad, ngunyan nakapaskuhan sa pagrupyaw kan sa tuyang paratubos na si Heso Kristo. Mensahe hali sa mga minasunod. Contod Boys, San Miguel, Iriga City, care of Edgar De Villa, Mr. and Mrs. Ray Robicho, Nanay mo British Columbia, Mr. and Mrs. Marivic Clavillas Mazo and family, 269 Coral Street, San Isidro, Iriga City. De Villa family and sons, Jonel, Jesse, Philip, and Carlos, Santa Cruz Sur, Iriga City. Jujel Salazar, Lechon House, Zone 1, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Barangay Council of Santa Cruz Sur, Iriga City, headed by Josefina Comla Peñones, Santa Cruz Sur, Iriga City. And Audi Jose de Villa, retired Major, Philippine Air Force, Zone 2, San Jose, Iriga City. Sasatuya Gabos, Merry Christmas and a Happy New Year to one and all. Everyone dancing merrily in the new old-fashioned way. May God
Fill your Yuletide season in all your days with immeasurable prosperity and joy. Merry Christmas and a prosperous New Year to one and all. Greetings coming from Lala's Boutique and Minimart and BGSN Store located at Siramag Poblacion, Balatan, Camarines Sur. Manghentes Beach Resort located at Pararao, Balatan, Camarines Sur. Owned and managed by Mrs. Adela Fajardo Manghente and Blisilda Manghente Elevado. On Style Graphics Design and Services located at Tipper Street, Barangay Market Site, Daraga, Albay with branches at Tabaco. Owned and managed by Rowena Luna. Gemstar Trading Services offered ATM withdrawal, GCash, cash in and cash out, Maya Pay Bills, loading station, and cosmetics items. Owned and managed by Dada, Malin, May, and Camille. Honorable Mark Nino Casano, Barangay Kagawad, Siramag, Balatan, Camarines Sur. Honorable Ruben de los Santos Briones, Municipal Councilor, Balatan, Camarines Sur. Honorable Cecilia Cecil C. Cuarto, Municipal Vice Mayor, Balatan, Camarines Sur. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Digdi po kaya sa probinsya kan Camarines Sur. Perming an kumbaga pag abot sa Tinampo, pag naglaog na kamo digdi sa Bicol region, siyempre mayong ibang agihan. Probinsya kan Camarines Sur, itong mga mapasiring dyan sa parte kan Bisaya. Hapot dyan, haloy na po bagang panahon, ano yan taday napapakarayan pa ka semento dyan po sa parting First District. Kaya mayo man ibang pwedeng basulon dyan, so naghahanap nin pundo, tanganing kumbaga mapakarayan tinampo dyan. So congressman, naman pwedeng ibasol luman sa mayo na aruki di puntong Congressman Rolando Andaya ano man tapag para baso ibasol pa duman yung congressman dyan si Oribata dapat yun ang maggibunin medyos pagi tanganing kumbaga mapakarayan tinampo dyan tapos ang DPWH na iyo po ang nakakasakop dyan magtarabanga na pakarayon tanganing dahil kita pag para supugon ta kasusupgan bagan ni naabot kan Camarines Sur. Siyempre siya ang babarasulon digdi. So mga congressman, gobernador, ano yan taday nagtatarabangan napakarayon ang tinampong yan. Kasimple baga. Kung magtarabangan, magkasararo, ano yan taday mapakarhay. Dahil naman masabi na nga ka ito, ang gobernador kaya nga Villaperte, ang congressman Andaya. Ngunyan, sumpay tubo na baga. Kadakol na nga ni, may Bicol Saro party list na nakadagdag pa. Kaya yun po yan ang hinahanap kan mga taga Camarines Sur. Na tultulon ang pakatrabaho kan tinampo dyan. Tadigdi po sa riyon kan Bicol, pag abot mo sa probinsya kan Albay, magayon ang tinampo. Pag abot mo duman sa probinsya kan Sorsogon, magayon ang tinampo. Ang Camarines Sur man lang talaga ang grabe po ang kasusupgan pag abot sa tinampo. Kaya man pwedeng ibasol sa, ngaya, baha, ay bako yan. Kung iisipon, ang kalamidad. Normal na po yan, ang Bicol, sa ruini sa pigpaparabagyo man talagang riyon. Kung tultulon sa naman, ang gibo po kan mga politiko, ay dahil man kita makakamati gayod nin grabe digding
pagsakit, pati ang tinampo naggagaraba. Ang tulay naggagaba, digdi sa ringkonada. Magaba man, pero bakong araw po, kaya na pagbaha, enterong nagkapurunggal so waras. Tapos irarason kan DPWH, mayo kaya ang kabilya sugibukan kano ay kalukuhan. Aram na pala nindong mayong kabilya, kay to day nagkamo naggibunin medyos paagi na bugta kanin kabilya. Hain supundo na nakonsiger ni dating Congressman Sal Fortuno para kumbaga mapakarhay, mapapusog ang waras. Yan po ang dakulang kahaputan ngunyan kan mga taga-Ringconada. Again, good morning kay Monching Arabe and family. Tapos, ini pong hi, hello po sa mga classmate ko sa Yellow Rose 2, batch 78 sa University of St. Anthony, Iriga City. Kaito USA, ka 1978. Alagad ngunyan, naging Yusant na. Parehas man po yan kan UNEP. Kaito Mabini Memorial College, ngunyan naging University of Northeastern Philippines na. Again, good morning sa alumni kan batch 80 kan University of St. Anthony digdi sa siyudad po kan Iriga. And good morning man sa UNEP High School batch 87. Mosta ki Mama Dote Ebarata Amanse. Ma'am Dote, dahil ko na lamang na hihiling si Ma'am Dote Sa pizza 4 sa bulan na Enero sa masunod pong taon ang binyo kan tipon kan UNEP High School batch 87. Yan sa Gascon Residence sa Barangay San Juan digdi po sa siyudad kan Iriga. Alas 6 tanin pagkabanggi. Magdaranin patlak. Ako pag-iisip ko pa kung nanon sa kuyang dadarahon. Minsan dahil ako nakakadarat akong magagabat ang dadarahon. Magaan siya ng pwedeng darahon. Yan ang pangapunan ni Pinky Gascon Grenard and sa kuyang classmate sa UNEP High School batch 87 kan mga panahon. Pero pertenan selebrasyon kan Rizalding unya na pagkaldaw ta mauran-uran pagmati ko suburak de maruluyos. Ang problema lang so tawan maruluyos. Masirirong. Alangan man nga kami magparapaoran. Si Rizal nga, tuod na iton sa oran. Minister pa nga iton pagpara pandungan. Aalayan sa nanin burak, pero dahil pwedeng, kahit nga ni may nag-suggest na si Dr. Jose Rizal patukaw na, ay pambihira niya ako. Suya sa mga Knights of Rizal, digdi po sa siyudad kan Iriga. So man ngayon tapatukawon. Pabayaan siya na ngayon na magtindog si Dr. Jose Rizal. Minsan makonsuelo man po ang mga Pilipino talaga. Mapangirit ka na lang na makauuyam. Pong kayang nanggana sa loto
sana day maging lugaw. Taga saro subutin ning taga Rapu-Rapu sa islang lugar, islang banwaan sa probinsya kan Albay. Ang napangganahan niya 202.5 million pesos. Gray-ray naman daw kan buhay kan mga nanggagana, nagswerte nangod. Olay basangod sa mga nagtitiis, sa mga binaha. Tangon yan, dahil pa po giraray nakaka-recover ang ibang mga kababayan niya to. Mayong mga tultul na harong, sa mga nanganaan kan baha, igwang aning mga microkaya man, igwang mga bihikulo, sagkod ngunyan sa mga bihikulo, nakatingga, mayong ipapahirahay, itong mga nalantupan, na mga four wheels. Minsan inipuan kumbaga pag inaabot kita nin kalamidad, grabe man po ang perwisyo sa satuya. Sabi digdi, may nawawara pala na mga baggage o dara-dara kan sarong pasayro. Nagagad po kami nintabang na may post mampuan sa muyang post pag hahanap po kami kan o naghahanap po kami kan bag dahil nagkaribayan po kami nin bagahe kan pasahero. Importante kaya ang laog kan mga bag na nawara, mga groceries, sin mga panregalo, pambihira. Aling Torbena po ang bus Puling Bicol kan Pizza 24 bispiras palan kan Pasko, nagbaba sinda asinan pasahero, enot na nagbaba duman sa Ragay, mayong retrato an sa indang bagahing nakaribayan ay pambihira. Yan po ang problema. Kung minsan atindiran ang mga bagahita talagang kung arog ka yan, lalong-lalo na niya na peak season, dakol kan mga pasahero. Dapat pag may nagbababa, atindiran ta so magamit ta kung dakol po kita mga bagahe. Talagang dipisil. Nagkakapira na pong mga insidente anaro kayo nangyaring mga nawawaranin bagahe. Ito nga ni may amiga kita na hali pating abroad, mga bado, kumbaga hali dyan sa ibang nasyon, tapos hali duman sa Metro Manila o ita na ibaba da so gamit, dahil na po na recover. Aki yan ni Madam Jen Vera, pinangangapudan ka ito, hindi inda. Siyempre, ang iba man pati, nagkaka-interest na. Yan ang problema. Pero kung Good Samaritan man nasabi, ibebelta po sa mga bagahe na bako man sa inda. Minsan, iba ang ugali kan mga Pilipino. Tapos ini pong mga konduktor man kan bus, kung minsan mayo man pag-aram, biglang ibinababa. Tan pag-una, dumana ito sa pasahero, ito pala bako. Nawaw mali kung minsan. Bidigdi kan Ako Bicol Party List malusog na pangangatawan, regalo ng Ako Bicol sa mga taga Tabaco City. Matrayong po na naman na naisagibuan libreng medical mission kan Disyembre 23 ngunya na taon na nagatod nin konsultasyon asin bulong sa 500 na residente hali duman sa Marirok, Bungabong, Pinagbubong, Kumon, Baranghawon asin Ginubatan. Diyan po ini sa probinsya kan Albay.
Pinanginutan ni Congressman Jill Bongalon asin katabang an Tanchuling General Hospital Incorporation kamauutan kan programang ini na simbagan ana pangaipo pang salud kan mga Bicolano. Ini pong Tanchuling General Hospital sikat naman nagtatabang sa mga kababayan niya to na nangangaiponin serbisyo medikal. Morning kay Dr. Ray Tanchuling dyan po sa Tanchuling Hospital di po sa siyudad kan Iriga. Kumusta man kay Jole Sergio de Lema dyan po sa San Isidro. The Commission on Elections is considering deploying around 35,000 armed personnel to serve as substitute electoral board members for the 2025 polls, Chairman George Garcia said on Thursday. According to Garcia, the contingency plan will be implemented if teachers or the original electoral board members withdraw from their duties due to security concerns. Yuta kon maribok an lugar, alangan man magparasirben mga paratukdo, herak man. Masakripisyo pan sa indang buhay. An sa indang seguridad. Kaya ni bang mga paratukdo, abo nang baga dahil na nagsiservice sa eleksyon, kung arog nga ni kan, puyat, tawa mahal ang bayad, ang problema, puyat. Tapos kung maribok pa ang lugar, yan lang. Yan man sa Banwaan po ka na Batuka Marinisor, Diyos mabalos po sa maray na orosipan taag mga magagayo na plano para sa pamilya kan Banwaan. Nakulang inspirasyon na sintabang po sa mga komunidad ang pusog nindong paninindugan, lalo na para sa mga kasaraditan. Padago sa sana po kita sa pagtarabang-tabang para sa karahayan kana sa tuyang distrito. Tandaan po niya to ang mga naghihiro asin nagpapalibre talaga halis sa tanikala kan kapagtiusan. Kagutuman, korupsyon, mapangabusong padalagan asin kawaranin tamang serbisyo ang mga namamanwaan mismo ang nasasakripisyo. Tapos ini man pong tama pala si Trillanes. Nabidigdi sa mga nakakadalan kan mga bidyong ini, malamang na pag-iisipan kan mga panatiko ako ni Trillanes, pero mayo po sa prinsipyo niya to ang maging blind fanatic style DDS po. Asin kung nasundan nindo ang nagkapirang dati kong articles, kapirang mga pagkakataon na naging kritiko ako ni Trillanes. Sa tahaw kan mga nagkapirang kritisismo, cookie-centric ito sarong bagay ang masakit malingawan na ginibo niya sinday kayang pantayan kan anuman na naging kabadtripan ko sa iya ka ito. Asin ito ang maisog na pagbangga niya sa mga higanting demonyo na namamayo ka sa nasyon. Sagkod ngunyan, may mga demonyo pa po sa sa tuyang gobyerno. Nagdadakol pati ang demonyo sa gobyerno.
Kung mayo si Trillanes iyon pwedeng sagkod ngunyan mangingibabaw asin makusog pa man girara yan influensya kan gurangan na jablo. Siya lang. Siya dami siya sabi kay ning jablo. Kasi dating presidente Tatay Digong sa gabos na senador ki sentry ko na hiling ang tunay na isog asin day kayang bakalunin kwarta ang prinsipyo. Tandaan nindo, siya ang pinakatios na senador kan panahon na ito. Sarong matibay na testimonya na bako siyang korap. Iglibak siya kan dakol ng mga trolls sin DDS ka ito. Pero kung ikukumpara na sa naman sa mga payaso ngunyan sa Senado, na harayong harayo. Bakong hamak na mas intelihente, may katuturan asin perming nakakakiling sa katotohanan. Very statesman asin man very articulate. Kung dahil mo maako ining sinasabi ko, pwedeng dahilan tayo kaansarong panatikong DDS. Tandaan po na siya ang senador na pinakadakol na House Bills na naging lay. Sa panahon kan kampanya, iyon dakol sa mga senador ang pinagyayabang na dakol sindang resolution na pwedeng magibong lay na ipinasar. Pero ang tunay na hapot, pera digdian naging lay. Dikit man sa nao, minsan mayo pangani. Sin kadalasan, iyon naki-co-author o nakisakay sa naman ang kadaklan sa ibang senador o nag-recycle sa naman in lumang House Bills. Ang punto ko, si Trillanes is more that meets the eye. Dahilan ang madalas na natatandaan lang sa iya itong pakikipaglaban sa gurangan na jablo. He did his job very well. Takul po siyang naginibo bilang senador. Nagtutubod ako na si Senador Trillanes iyon kumbaga marumduman kan history bilang sarong modelong ehemplo kan kaisugan na senador na may prinsipyo. Aloy pa yan, pero ngunyan pa sa nayon gusto ko nang ipaabot ang pasasalamat sa iya dakulang dakul na pasasalamat Senador Antonio Sani Trillanes Deport. Addendum, nalingawan ko po na pasalamatan man si dating Senadora Laila de Lima. Sindang duaan maisog na magkatabang kaidto sa Senado. Aram po nyato na si Senador de Lima ang may pinakadakulang sakripisyo sa gabos. Salamat man giraray sa indong dua. Senadora Laila de Lima Trillanes na kamupo mga nakipaglaban sa pinagsasabing gurangan na jablo sa Pilipinas. Karon pinapatamaan kayo ni si Tatay Digo. May gurangan na pala na jablo sa Pilipinas, kadakol pala demonyo sa gobyerno. Yan ang masakit sa Pilipinas. Ang mga demonyo sa gobyerno, kaiba na po dyan sa mga korapto. Tapos mga satanas ang isip. Imbis tabangan sa mga nagtitios. Sinda, sige sa mga parayaman sa pudir. Puan, kumbaga, ituturing tana, maipapareha sa demonyong pag-uugali. Sinda nagtukaw sa gobyerno kung minsan mga kabalbalan bagan kaisipan. Imbis na tultulon ang paggugobyerno sa Pilipinas, sinda pa namumuon kan kalukuhan. Yan po ang dipisil sa tuyang nasyon. Sagkod ngunyan, pinaghahanap yan ni Dr. Jose Rizal, ang national hero. Hanggang noarin, magiging arog kay ni ang Pilipinas. Arog kay ning sitwasyon. Hanggang noarin, mababago. Kaninahanap ta po, itong totoong pagbabago, bakong mga parasagin-sagin, kaya maasinso ang Pilipinas, may babangon ta nga sa kapagtiusan, basta nga ako ang sendong ibuto ay inda. Kadakol na pong nangako ng mga politiko sa Pilipinas nin pagbabago. Ano ang nangyari sa Pilipinas? Luma man giraray. Mayo man nababago sa tuyang gobyerno. Mas lalo pa nga ni kitang nagpaparatios ta kung may pagbabago, maasinso ang mga Pilipino. Maasinso ang ekonomiya, ang pagbuhay,
So mga mayong trabaho, matawanin mga disenteng trabaho. So mga graduadong pasado, nasagkod niya nakatingga. Mayong mga trabaho. So para pangakuan kan bagong curriculum na K-12 na pag nakatapos na ngayon na senior high, magkakaiguan ng trabaho, hain. Antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga hanap buhay. Nakagat ka sa ayam? Irabax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services. At kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine. $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Ang common sira flu vaccine, pneumonia vaccine, as in iba pa. Kaya mayang na. Sadi na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taasan na, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinandinho, Arani Sayusan. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon in Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Sa padagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal arog kan kabilya, angled bars asing iba pa tasigon sa mga eksperto. Nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto sa Gungunyan. Tayo na sa Emloye, tulay ng pamilyang Pilipino. Matutupad ang hangarin sa tulay ng pamilyang Pilipino.
That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Si Ginang Rosa, isang masipag na guro, ngunit sa paglipas ng panahon, ang kanyang paningin ay unti-unting lumalabo dahil sa diabetes. Sinubukan niyang uminom ng iBerry. Parang bumalik ang sigla ng aking mundo. Noon kasi hirap ako makakita, lalo na sa araw-araw ko nagawaan. Salamat sa iBerry, hindi na hadlang ang aking kondisyon. Nakatulong itong iBerry sa mga gawain ko. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury at sa inyong suking butika. Ginhawa sa inyong mga mata sa presyong pangkaibigan, 17 pesos per capsule. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena.
okay tarig di sa tuyang programa. Iguana kitang 19 minutos makalampasan alas 9 nin pagkaaga. Diyan ta babasahon tan programa diyan sa Banuan kan Baaw, tamaray pan Baaw may programa kan Rizal Day Celebration an iriga mayo na bagang pigpost. Pero dahil pa naggibo o dahil na naggibo sa Arriba, secret. Nagbabalik si Karondang Raquel, pasok. Salamat tadi Karondang Philippines sa tuyang pangdugang na informasyon sa lado lokal. Nagruso ang mga lulunadan pampubliko man o pribado na hali Metro Manila kanakaging Sabado dakon man ang nagluwas ni Manila hali sa Rion Bicol at sinaobserbahan man ang paghaba liwat pang pila ka mga lulunadan sa parehong aldaw kanakaging Sabado. May naging kapayagan si Police Major Ryan Bagasala ang OIC kang gaday PNP nila na umana sa Burdinda na araw ka ini kaya nag-ulay ang mga hepe ka mga banwaan at yung mga katuwang na ahensya pinampagprepara liwat sa matinding bulis ng trapiko bago at yung pagkatapos ng bagong taon. Maglalaag ng mga portalet para sa mga nalaipit sa trapiko, ma-install man yung police assistance desk at pero sa kadago na pagsasaayos na nagkapirang kinampo. Problema nila Bagasala na iswapa man diyak kay daray kasi sa ngunya na nagka-counter flow. Ikon sa official pagbayular ini sa traffic code at yung pwede masang-atan din kaso. Manunutara na bago mag-abot ang Kapaskuhan, uminabot sa 17 kilometro ang trapiko dala naman tayo nasilang tinampo, pundasyon kay ba naman ang mga road repair sa Banwaan ng Kuti, bagay na tinanggot man at sige kinapagal ang mga pasahero para lunad na pasiring igdi sa Rion Bicol at mapatiring man duman sa Metro Manila. Pero ang sasagot niyan sabi ko lang dyan, Philip, two-way day na ang agihan dyan sa may Andaya Highway dyan sa Lupi at sinampakiulay na lang sa mga personalized sa PNP at sa DPWH at sa mga perang LGU sa naunang bisa ng Banwaan na sana magsunod sa pinapautob na sabi nga ni Kayan Day sa batas trapiko kananing daina man, magkaano pa man na aperya urog na mo niya na nagpapadagos ang pagbabunas ni Uran iti sa probinsya ni Camarines Sur. Ito na informasyon na sa location sa Catherine reporting. Report! Salamat Karondang Raquel. Basahon ko lang po ining sarong public service na ipinaabot sa Samuya. Ito pong manood sa mga assorted clothes na nakalag sa black garbage bag. Nakasakay subot ini sa sarong Barako 175 habal-habal. Ayo kayang malinaw kung ano ang gusto kay ning ipaabot. Nawawara gayud ining mga ano yan mga badok na nakabugtak sa itom na plastic na ginagamit sa pag-apunin basura. Nawalat duman sa habal-habal kaya pangapudan hali ki Pinky Ihaylo kasinman ki Nestor Tindinilla pakibalik na sana. Puan na programa sa Rizal Day Celebration diyan sa Banuan kana Baaw na nagpuuna alas 8 nin aga sa Baaw Municipal Covered Court. Ang tema Rizal sa bagong Pilipinas, buhay at aral aming nilalandas.
Ika 128 anniversary na pala ni Dr. Jose Rizal. Sa programa, nainot po ang doxology, LGU Cultural Performers, tapos sinundan kan Philippine National Anthem, Miss Carla Neca Maria B. Pajardo ang nagkanta. Welcome remarks ni Honorable Jeffrey Beseño, Municipal Mayor. Tapos red laying ceremony, yun na po yun sa pag-alay ng mga burak. LGU officials, department heads, tapos DepEd principals and school heads. Tapos introduction of keynote speaker, Mr. Angelito Amacox B. Sangkap, Tourism Operation Officer. Saldi message ni Mr. Almera Balares, college librarian 1 or librarian 3 yun ni ay kunyang ka sara dito na bagaan litra yan sa Bao Community College. Tapos ang sunod, awarding of certificate and token to the keynote speaker. Special program, LGU Bao Cultural Performers with Mr. Jan Mar Brigula and local youth development officer, and Mr. Rodrigo Briñas Jr., admin assistant, computer operator. Closing remarks ni Honorable Jerry B. Briseño and Municipal Vice Mayor. Tapos yan, padigdi sa baba, Bao First Class Municipality. Ganito na kami. Di nagray na. Narog na palang kamukayan. Nadaay na kamo pagparabahaon. First class na. Nararautan pagka first class municipality kan Banuanin Bao pag binabaha. Nadigdi po sa Ringconada area, Bao sa Rooman sa pigpaparabaha na Banwaan. Baha dahil pinapatawad daw pa yan first class municipality pag gustong bahaon. Ang buhi nga ni first class municipality binabaha man. An naga Metro Naga na ay nanganaanin baha. An iriga lo mismo kaya mayo daw anong pagparasabiyon tang mga first class municipality pag an kalikasan na anggot. Corolla ang pagiging first class nindo. Nawalat laboy. Basura. Yan ang epekto kan first class. Pag nagkakaigwanin kalamidad, naririponggas. So mga sadiri, ay, kadakol po kan mga naapektaran. Sakod ngunyan, dahil po nakaka-recover. Ano ba niya itong mga kababayan? Kita nagkukontra. Dawa sabihin ta, first class province ang Camarines Sur. Ay, kung talagang totoo na mga first class kita, pag abot sa mga kagamitan nga ni, daw, ang naga. Metro Naga na nga ni. Anong nangyari kan binaha? Sagkod ngunyan, tambak pan mga basura. Kaya mayong pinipili po ang kalamidad. Sagkod ngunyan sa iba, sa mga, sinabi ko na nga ni, sa mga four wheels na nagkabarahaan. Raraot pa, makmungan kun gagastuson man sana mga 100,000 mapahirahay sa yung kakayan mako ang dali-dali. Kaya patunayan tapuan pagiging first class. Kumbaga maggibo kita nin mga medyos na talagang totoong first class an sa tuyang lugar. Banuan kan Bao sa kun ngunyan dahil pa natatapos itong diversion road. Haloy na pong panahon yan na tapos na lamang ang termino ni Mayor Jeff Beseño. Itong tinampo baga dyan paghali sa San Vicente Bao, pasiring duman sa may barangay La Medalla.
Irang baha nan uminagi yan, sagkod ngunyan, dahil pag-iraray natatapos ang patrabaho. Hindi dahil taman ni pwedeng ibasol kay Mayor Jeep Besenyo. Basol tayo ni sa DPWH saka sa mga nanunungdan na iyo po ang nag-i-implementar kan sinambit ng proyekto. Counterpart sa naman ang LGU Baaw. Pag-abot sa sinambit ng programa, milyon ang gastos po dyan. Kung napapasala, garo 150 million pesos para sa road concreting. Yan, sa mga culvert nga na, yaw na baga sa ibabaw kan tinampo. Inda, kung rin ito itatakod, kung saan ito itatakod. Minsan, saro pa po yan sa mga problema kan sa tuyang lugar digdi sa probinsya kan Camarines Sur. Ining mga abaalang marhay ng mga patrabaho, apira kan malasado ang pakatrabaho kan iba. Puntulon, halo yun, magkatarapos-tapos ang proyekto. Dahil po kita mangalas kung taano ta binabaha kita. So mga proyekto dapat sa pagkontrol kan baha, bako man mga tultulan pakagibo. Yan sana sa banuan kan buhi, tayo pangani tapos, so drainage, pag papasemento kan shoulder, o tayo nalibwag sana kan bagyong Christine. Tao na sa tao kan umaso simento. Nawalat so kabilyang saradit. Pinag-utro bagaan contractor si Engineer Steve Andalis. Kaya ini po ang saro sa maging leksyon kan mga Pilipino kung may kalamidad. Pagtios kita kung kadakol ng mga naapektaran. Kailan kita man sana na may kaginibuhan kan iba pong mga nangyayari. Ini sanang pagparapaludon ang mga kahoy sa kabukidan. Saro po yan sa kausa. Kung nga ang tubig, dahil na basta-basta makontrol, pababa. Belong-belo na hali sa itaas. Tamayo na lamang nakakaulang-ulang. Tapos para kampanya ang DNR na magtanom nin kahoy, sagkod gunyan, higot bagan kampanya. Hindi man ang tanom, ang hapot, nagkakaburuhay man daw sa mga pinatanom na kahoy, kay baan pangani ang KBP sa mga nagtatanom. Kaya man minamantinir sa mga tinanom na kahoy, yan po ang katotohanan dyan. Na kung minamantinir yan, ay marambong o nakutaan mga pinagtanumanin kahoy digdi sa Camarines Sur. Gagamit pa ang KBP. Kita nagkukontra dyan sa mga pagtanom na yan. Kaya broadcast treeing, tree planting activity. Kunyan talang digdi, mantiniron kung paano magtalubo, maparambong ang mga tinanom na kahoy. Tapos papagalan po bagayan, ginagastusan. Ini sanang bukid kan iriga, grabe na digdi para sa brag ng mga ipil-ipil. Panahon pa ni dating alkalde Madil Alpilor, kundi pigihiling ko baga rumayo man nagtatalubong gayo, tawag papara-ururing man kan mga tugang niya tong, anong nangyari? Sagkod ngunyan, ang paghiling ko dyan sa bukid kan iriga. Sirming na itom pag nasusulo. Iram bisis na bagay nasubsuban ang bukid na parte kan iriga, pati ang bukid na parte kan buhi. Minsan, pagpaparagastusan kan sa tuyang gobyerno, mayo man na mga nangyayari, kaya mga tree planting na yun. Dapat nga ni kayo ni, so mga pribado ng lugar, pribadong daga, ang tanuman kan punin kahoy, taning mamantinir. Hindi ko narog man dyan sa banuan kan balatan, so mga pinatanom na Gemelina, nagpapalud man sana, suminro. Puro laman girarayan paksiw. Kagirumduman ko ito si Dipuntong Alkalde Ernesto Bares Bagasbas.
Igan Iwal sa kasi kagawad dyan na saro si kagawad dati, Chat Barbosa. Igan kung ano-anong mga patot sa daan, dapit sa mga illegal na pagputulin kahoy dyan. Ay, pambihira niya ako. Tapos, maaraman ko kan mga hori, tinanggal na sumenro ta. So, mga pinatanom na kahoy, duman sa iyang solar, iyo, man silang nagparapapalod. Kung arog po kay ng sistema, ay talagang mayong marambong na kahoy. Mag sa pribado yan, mag sa protected areang lugar. Kung ang mga tinanom na kahoy, dahil man minamantinir, sayang sana kan kapagalan gastos kan sa tuyang mga kababayan. Minsan, pigpaparagastusan kung dahil man po pinoproteheran, yaon po dyan ang siste. Barreta Asing Platika ni Philip Baracena. Antes po kita magpadagos, nagkakapiraliwat ng mga hanap buhay. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello, right bar blue. Isang labanan yan. Right bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, right bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng antivirus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom. Papaya.
papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang inyong lingkod, Regional Director Rudy Albornoz, kasama ang buong DOH Bicol CHD family ay naghahangad ng isang ligtas at malusog na pagsalubong sa bagong taon. Ilayo ang sarili at mga mahal sa buhay sa pinsala at aksidente mula sa paggamit ng paputok. Gumamit ng alternatibong paraan ng pag-iingay tulad ng toroto, tambol, lata, kaldero o manood ng community fireworks display para iwas paputok. Gawin ligtas ang bagong taon dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Po kita digdi sa tuyang programa, gawa na kitang 42 minutos makalampas ang alas 9 nin pagkaaga. Oy, kumusta man palan ki Kunsyal Manoloksiano Luzon dyan po sa Banuan kan Nabwa. Siyempre ki retired Air Force Alex Celeste, ki Grande Asinman, ki dating kagawad Lowell Yeno. Palan kan mga nag-sisilibrar kan sindang kumpleanyo ngunya na pagkaaldaw. Yan sa Banuan kan Baaw sa Barangay San Jose, kedi Kasami. Tapos ki Joji Nakario dyan po sa San Vicente Sur. Ki Mariza Baracena, sa indaw na lugar ini, pinsan na ini Tapos si Los Beminda Casili, si Manay Niknik, saka ki Christina Serdan dyan po sa San Isidro di sa Ciudad Can Iriga. Tapos ki Tintin Villarreal, saro ini sa staff ka ito ni dating alkalde Madel Yorobe Alpilora. Ang komandawaan na mensahe ni kana Camarines Sur 3 Electric Cooperative Incorporation dapit ki Dr. Jose Rizal.
was more than just a hero. He was a dreamer, a writer, and a voice for change. Today, Caso Rico 3 joins the nation in commemorating Rizaldi's celebration, remembering the courage and passion of a man who gave his all for the love of our country. His life reminds us that even in the face of challenges, we have the power to make a difference. Let's keep his dream alive in our hearts and actions. Hali po yan sa Caso Rico 3. Tapos may isinumpay pa, consumatum est. Pero man sana nautob na ang gabos. Nautob na ang gabos pero mayo pang gayong katalingkasan na nakukuan Pilipinas. Dakol pa man giraray kan mga nang aapi sa satuyang nasyon. Tapos sabi man po ni Attorney Pichi Alpilora Moraleda para sa Iriga City, mensahe niya sa masunod na taon sa pagsabat kan bagong taon. Bago mo planuhon ang 2025, simbagon mo muna ining 7 hapot. Yan enot na hapot sisay ang mga tawo at uno ang mga karanasan at mga obligasyon na nagdulot sa positibong damdamin, enerhiya, parumrom para kanimong mga taon. Tapos uno mga naturan mo tungkol ka kanimong sadiri sa nakaaging taon. Uno ang mga ipupundo mong gibon sa paabot na taon. Uno ang mga pupunan mong gibon sa mga masunod na taon. Uno ang mga ipapadagos mong gibon sa sunod na taon. Uno ang naunang hakbang nagigibon mo para maging best year ading 2025. Kapot mo na ngamin nasimbag, nakaipuan mo para makagibo sa usad nakahangahangang 2025 itinaon na adi kanimo ko 2024. Ayan mga simbag dyan, simple sa natamayo man bagang kayo pagbabago. Kung may mababago, depende sa pag-uugali kang tao. Tamay mga taong nagbabago, taon-taon. Pero ang kadaklan dahil manababago, halimbawa, ang pag-iinom nin arak. Kaya sa sunod na taon, New Year's resolution ko, dahil na lamang ako maturtim-tim ning arak, boteg! Ang nahiling so agwa di pataranta. Nainot pang nag-inom. Para sa ginsagi. Sa masunod na taon ngaya, dahil na ako maparabot-bot nin kwarta sa bulsa. Dahil ka na mabot-bot sa wallet. Nan wallet, pero may man mayong laog. May laog man, pero may sanggato 50. Mga simpleng babaguhon, kundi kaya taon-taon. Dahil na nga ako mga sigarilyo. Ay. Sabi po kayo ito ni dating dipuntong Congressman Nansing Alpilor. Puro na pati dipunto. Itong dipunto manabay sa Mayor Edgar Pastoral kan Banuanin Nabwa. Sinabihan ito. Gaya, ika nga doy. Edgar, di naman nga ikaw para pang-ayat sa sigarilyo. Magbakal man nga nga ika. Ito man, kumbaga sa politiko, yan dapat bagon kan mga politiko. Ano bang politiko ka? Sigan palibre man. Kailing ning inuman, makikinom dahil lang magbot-bot. Kailing ning naninigarilyo, masigarilyo man dahil lang magbot-bot. Aray, kung araw ka mo kakap Melvin Barayoga na an mamaon permi ngaon sa bulsa permi kamong tatawanin mamaon. Bakong kuripot na politiko. Minsan ang mga politiko po ay pag nakagana na kurispot. Yan si kakap Melvin wala tang kayanin duwang purog sabay dulag na yan.
Tapos, kung sa mamaon, permi yan maya, igwa sa bulsa, tataw ang kayang permi. Kung narog ba kayo ng mga politiko, o ang mga simple sa nan buhay, narog po kan ibang mga politikong, dahil mo lamang nga ni mahiling magmama, dahil mo lamang mahiling mag-inom ng purog, makiampang sa mga tipon-tipon. Daw, si Congressman Mix Villaperte, nahiling muna yan na nakimama-mama, dahil lamang, tapos nakinom-inom ng purog. Ka mga sosyal na politiko, ano ba pong mga politiko? Ka mga sosyal. Tapos pag ma-eleksyon, sagin-sagin, ngayon, nakikihampang, hinda na yan. Mas binsido pa ako dating Congressman Sal Fortuno. Kaniyo pa po ang Congressman digdi sa Rinconada area. Dawa sa inaharampang. Nahampang yan si dating Congressman Sal. Mga politiko kayo ito, digdi sa Rinconada area, bakong pasosyal. Kung yan ay ka mga sosyal sagin. Sagin-sagin, alagad, pirmi man dulag sa tao. Pag may mga okasyon. Ayan, maborotwa na naman po yan. 2025, ay mga visible na naman ang mga politiko digdi sa Rinconada area sa Ciudad Can Iriga. Agarayo pan eleksyon, tarago-tago, abang kukunat. Mga miyembros kan sanggunang panlungsod, ay indaman sana. Nagkukunat na po ngunya ng mga panahon. Magdiyan ka, halimbawa, may sesyon, ay, madalion yan makalitik. Kung minsan kadakol manggakan mga parasulisit, kung ano-ano na sa naman mga pigpaparahagan, na tabang, tanganing masustiniran sanaan sa indang mga pagkabuhay. Kaya sa mga politiko man na makukunat, sabay litik. Yan man katotohanan. Mga politiko, magaro yan, 2025, ay sigurado po yan. Magiging visible yan sa mga invisible, mamurutwa yan. Arambili, magparatago-tago sinda, kung itago man ang boto sa sinda. Secret voting, ay tapos man sinda. Mapakiritang gilas na naman yan sa 2025. Kunyan ay, kunyan mo na, baro barakasyon, pasimple. Yan po ang dalagan kan politika, digdi po sa tuyang nasyon. Diyan nga ni sa sentro kan Irigan, lubak na tinampo dyan. Sabi ba kan mga motorista, ano na nga ini, kan enot nga, si Mayor Rex Oliva, nagpara patapal. Ngunyan nga yung patapusan sa yung termino. Dahil na pinapatapalan ining mga naapiktaran kan pagparabaha na mga inispalto sa sentro kan Iriga. Yan lang. Dahil lang sa kumanggot si Mayor Rex, pero ang katotohanan, nag-aagi man kaya siya dyan sa tinampong yan. Pakiasikaso man kan City Engineer's Office kung dahil na naririsan ni Mayor Rex, nakadakol man mga okasyon na pigdudumanan. Kan City Engineer's Office na kutaan, sabi ki Mayor Rex niya, patapalan taman lang yan ng espalto, ang mga lubak na tinampo. Ini man pating Prime Water, Iriga City Water District, dahil na baga nahahalan, Barandilla, yung mga parabugtak ninda dyan sa may tangod kan Margate Building. Sa abala, perwisyo sa mga motorista pag may okasyon. Yun yung Prime Water Iriga City Water District. Pag nagpaparepair, kabuntol kan pag-repair. Minsan kadakol po kan mga pwedeng baguhon na kumbaga sistema sa paggugobyerno digdi po sa tuyang nasyon bako sa nang sa Ciudad Can Iriga. Kung talagang gusto nin pagbabago sa 2025, ipahiling nindo ang totoong pagbabago. Minsan kadakol pong mga New Year's resolution ngaya dahil mambagay nagkakaurotob na gayo.
Sabi sa boy, iyo dating on, bang kita pagbabago konti, uspa ba't kita, di bang kita nagyayaman. Takin magbago kita ngon, ay, kinta na ng mga tilapia sa ni boy, di na may katitimbak. Pero may mga nakakapiskil yun. Ading ranola, nakababaw la ng ati. Ito mga basura galing sitan merkado. Perming nagdadagos pag nagbabaha. Maski bakang baha. Sadi ranaw. Iyan po ang saro sa dapat tawan atensyon kan lokal na gobyerno. Kan banwaanin buhi na ang merkado publiko mahali dyan sa gilid kan danaw. Talagang saro yan sa nagkakausanin pollution. Polluted na po ang danaw kan buhi. Dapat magkaiguanin political will. Sabi, first class municipality ang banuan kan buhi. Unan mayor man, dahil man nag-ihiro. Sigdi po sa Rinconada area, kadakol pong mga dapat gibuhon ang sarong alkalde. Kasi gibagan urutang. Ang banuan kan na buwa, mautang na naman. Karo, lampas pating 500 million. Ang banuan kan buhi, iuman. Sarabay-sabay bagang nag-uurutang. Ang iriga, iuman. Ang hapot dyan. Mautang. Ano daw? May mahiling daw na marhay na proyekto? Mayong problema kung magparautang ang lokal na gobyerno. Basta mahiling man lamang, so kung ano ang ginibukan inutang. So, may mga LGU po na nag-uutang tapos so mga inutangan dahil man pinapakarhay ang proyekto. Kung minsan mahiling mo, ay iyo sana yan nahaman kan inutangan na kung pirang milyon na. Gusto tanin pagbabago, pakarayon ang mga proyekto. Hadaw, pag nag-utang ang sarong local government unit, isay po ang mabayad, siyempre sa mga tao. Entirong tinataga-taga kita sa sa ano yan, sa renta, sa pagtinda, sa plasada, koleksyon. Kaya nagkaigwadaanin na kung anong nangyari kay itong pagpaapod na naman in special session kan sanggunang panlungsod kan Iriga kan nagtalikod na Sabado dyan sa sanggunang panlungsod session hall pag-uurulayan dapit sa mga pagbubuwis maparakuanin kwartaan LGU kung mayong magbuwis nin tultul. Dahil kita nagkukontra dyan sa mga pagpataas na yan nin buwis, nin arkila sa merkado, yung mga nagre-renta dyan. Basta may mahiling man lamang kitang tultol na proyekto. Sagkod nga ningon yan dahil pa natatapos ang pag-repair kaya itong nasubsuba na rice section kan Erga City Public Market. Na dapat ko pinapakinabangan na yan kan mga taga-Iriga mabagong taon na. Yan mga kasimplisan na po kaya ng mga dapat asikasuhon kan lokal na gobyerno kan Iriga. Kung gusto kitang makuatan tunay na pagbabago, pag-asenso. Pagkagurumok sa nakan bolos kan trapiko sa sentro pag may okasyon taro na yan sa dakulang problema. Digdi po sa Iriga minsan ang iba suruya pag nagsasaod mayo na bagang yung maparkingan na yan naman yung Iriga ini siyudad Mangkuta. Dapat ipahiling ang political will kan mga politiko digdi po sa siyudad kan Iriga. Arugon ang donong ni Dr. Jose Rizal. Basta sa Karahayan, bakong donong sa Kararatan.
kung masobrahan manindunong, raot bagan nangyayari sa tuyang nasyon. Ano ba kayang mga politiko sa tuya? Grabe na ang dudunong. Grabe na ang tatagas kan payo. Pati kan iba nga, pag makasa payo, pokpokon sa martilyo ay pambira. Kaya dahil po nag-aasenso an sarong lugar, an sarong banwaan, an syudad, an probinsya. Sin an Pilipinas, pag-araw ko yan ang sistema kan pag-gobyerno. Tan Camarinesor, an iriga, saro po yun sa mga nababayaan ng probinsya, syudad, digdi po sa Riyon kan Bicol. An iriga sana daog na kan Pulanggi. Daog na kan Pili. Pag-abot sa pag-asenso. Tapos an Camarinesor man, daog na kan Sorsogon, kan Albay. Samantalang, pinakadakulang probinsya, digdi po sa satuyang riyon. Pero pag-abot sa kauswagan, ay inda. Bahala na ang tao magsabi kung ano ang mga naobserbaran ninda, nangyayari digdi po sa probinsya kan Camarinesor. Kaya no, inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya to sa pagpaabot ng informasyon si Jonathan Oliva, Diggs Martinez, asinman Raquel Caceres. Sa lado technical, si Cha Benaobra. Sa information, si Chief PSG Jimmy Guanzon. Duman sa transmitter, si Ricky Sagayap. Ako man po si Philip Serdan Baracena. Nagpapadyos mabalos kan sa ding sawang pagantabay. Barreta Asin Platica.